3. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Aqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Nyiq cif khawf ni tiqkawv lof parya mawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawqha navluf yawmuiq jawrshar dov mir-a lor arlawq. Yawqha navluf jawrshar dov taef laer noeqtmq ma arlawq. Nymr nar beu, nymr uqyaer yaerkhof lar-eu nyiq nan smq nan byanlar mae arlawq. Uqcif tawqkeuv nar uqyaer yaer laer lawq. Nar teumirnae, heugar nae nar uqyaer yaq le, anrlar dzeur-eu gar nae tiqkhaeq uqyaer civ maqyaer ni jav mae lawq nar, yawpir pir yawlanr lanr laer teu maqghae nar nymr-aq uqyaer par yaerkhof lar gar nae nar, shiq siq bala jir taw paw keuvlar nae yaef siq bala-anr nae yaef siq uqyaer tser siq nar beu, uqyaer yaer lawr. ช่วงฤดูฝนตก aryamq le, kanav yaer cafle paq laer noeq le nga nar lawr. Mirnae, yawqmawr dov yawqha ya hawsav mya de, yawnyir dov de lawr. Nar, haegar, aqgeu gar jawr nae hawnmr aqyuif nyir deuq maqkaq arlawq. Yawqjawr navluf cantae caer hawnaeq laf-eu guiqlanq huiqma arlawq. Nymr cif khawf ni, aryamq parya-awr nae tiqkawv lof parya mawr joer guiqlanq huiqma. Uqshoe nar beu, aqnyir saqlaqma maqli nae yamawr joer maeq lawr arlawq. Aqyawf dawqcar Miqyaer tiqkawv lof car nae jaceuq nae, aqyawf nae yamawr joer nga lawr. Aerkhawf ni nymr nar ngaq nae arlawq laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq pyeuf mae. Arlawq jeq yawqha navluf guiqlanq sharcaw naeq nuima nyir saqlaqma-anr de laer hawluf ma de laer bofkawv naeqlaf. Aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma de arlawq. Ghawqmya pov ghaq maqbaq lar nyiq jav lof khawf ni arlawq, Miqyaer dawq heugar nae ghaq ya yurgeuf-eu mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ghawqmya pov lawq nuinoeq lafkhoer caev anrlar ngae, murjur jur-eu maqaer, maerjir jir-eu maqaer, gaq-anr ir khawf javlar mir-a arlawq. Aerkhawf ni, daefluf-eu Miqyaer aqmyanluf hawpir naeq-awr nae, gaq-awr nae cawba naeqlaf nmr mirnae iqnan keuvni laqkhaq caer caer yadaef, iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dovdov yadaef, ghawqmya pov nuinoeq lafkhoer noeqlar-awr nae, ngaeqdov laf khawf jav, mrdov shardov laf khawf jav, maqmuiq jeq lawr arlawq. Maqmuiq jeq aermawf gaq. Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq, dawq ngaeq-awq ni ngaeqdzeur noeq gar nae lawr, mrdov shardov laf-eu jeq khawf jav arlawq. Teumirnae ghawqmya pov laeqlar jeq khawf javlar mya, ngaeq laeqlar jeq khawf javlar. Teumirnae nuinoeq heu yawkhav khav yaqyan nya arlawq. Aqdui ha aqcawq-anr tiq ghaq paq-anr cawba naeq ma laer aer ngae, ghawqmya pov arlawq. Sanqtiv tiv, khoer jar-ir maeqhu tiqjawr saqlaq arsaq guiqlanq dawq maeq maeq lawr. Sanqtiv tiv khar maqya ni yawdaef daef-eu garkawv nae tafler-awr nae, sanqtiv tiv garkawv nae tafler-awr nae, ghawqmya pov aqcawq sanqtiv tiv par ghae lar nya mur nar, aqcawq-anr maqjanr nar ghae yawqhar yawqha sanqtiv tiv par ghae jeq lawr. Nar Miqyaer hawr yawqha yawkaq khawf ni ghawqmya pov arlawq. Nuinoeq heu caevkaf caevshir lar-awr nae ghawqmya pov janrjanr khawf jav, ngaeqlaeq jeq khawf jav, noeqlaeq jeq khawf javlar mya lawr. Teumirnae Miqyaer aqdui ha yawqjawr navluf arlawq, yawqyamq navluf Miqyaer-or ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf laer yatanq shar mya arlawq. Yawshawr saflar-or ngaq-anr cawba naeqlaf laer yatanq shar mya. dzeurlaf-eu heugar-eu jawr nar, jawrnan jawr ngaq mir mir, hawdeuq nar nmr siqnya taef-a lawr. Aqgar ngaq mir nar ngaq pyaq yaerdawq khawf nymr jawr yadeuq yaerbof jawr yadeuq nae tiqkawv lof-aer ya yur-a gar mr caw deuq-awr lawr. Car jaceuq-awr ghaq yawnymr laer bif-awr nae guiqlanq shar caw aryamq tiqjav laf-a lawr. Khoerngae mir khawfni, ngar ghaq bif-euq ma-a lawr. Aerkhawfni haeqgar ngaq mir mir hawr nae cantae hawr nae aqyuif nyir deuq khawfni yagaq deuq khawfni, ghaq sar taef-a laer noeqtmq ma. Ghawqmya pov, Miqyaer aqdui ha-anr, Yeqsur Kali-a lawr, Beqtuvluv narhaq dawq nawr ngaq-anr gaq ma lor laer narhaq dawq ghawqmya pov Miqyaer aqdui ha-anr narhaq lar ngae tiqjawr khawfni, ngar nawq-anr gaq ma Miqyaer-or laer khawfni nuinoeq lafkhoer ghawqmya jeq noeqlaeq lar ngaeqlaeq tmrlaeq lar jeq khawf jav mir-a lawr. Nar, heusiq lafkhoer ghoer 15 ngae nan nar, ngaq paqyaq shir-eu ngaq khoftaf laer byan-a lawr. Noeqmawr mir-a laf laer nar, noeqmawr mir-a. Iqnan khawfni yaqdeuq larwi maeq gar nae, shir-eu gar nae, bi ghofdaef lar garkawv nae ngar aqyawfmaf-anr kanrbar bifnaeq nae yaerbof ardeuv bi pov le-a lawr. Nar, heugar yaq tiq ghaq, yaq irluv-eu aqbur shir-eu gar nae ghofdaef lar-awr, bi ghofdaef lar garkawv nae aqyawfmaf ngaeq nar heugar ngaeqkeuv nae-a. Iqnan maqnoeq-a lawr, iqnan maqnoeq gar, ardov dzaq garkawv ngaeqkeuv le, ngaq pyaq garkawv ngaeqkeuv le. Yaq irluv aqbur khoer, yaq irluv khoerghaq aqyawf aqbur shir taw taeq ni pyeuflar-euq mirnae lawr, aqyawf Yeqsur jawrgar ler nae tanqshar ler nae, Yeqsur kurlaq ler ngae tiqjawr, garma oe noeq ngae 12 khof byanni, siqyoer yoersaq yaqmiq aqbur nargawr taqler-a. Aerkhawfni yaq irluv aqyawf aqbur shir maeq laer aer le ngae tiqjawr, Yeqsur Kali aerkhawfni shir maqngar yufkhav dzeur-aq laer lawr, yufkhav taq taef-a laer. Nar aqyawf Yeqsur Kali aqyawf yaq irluv aqbur bi ghofdaef lar-eu nar gar, shir, heugar, yaq irluv aqyawf Yeqsur jawrgar le-awr aer ngae dawq heudawq-anr nae pyaev tser gar nae ngaeqkeuv le lawr. Shir shaw-iq mae laer nar beu, shir shaw-iq mae laer nar, shir-euq, shir shaw-iq mae, shir-euq mae, shir mae. Aqkar dawq teu arciv beugar lawr, beugar jeq nya-a lawr nar, maqdawq nar beu, teqlur ni ba laer aer nga-a lawr, teqlur ni ba pyaer taef, yaq irluv-eu taqbi bawq nawr nar, taqdawq nar, ใกล้จะตายแล้ว laer, พระคัมภีร์ภาษาไทยเนาะ nar, ภาษาอังกฤษ nar, still dead lawr, shir taw taeq ir-eu ni, shir taw taeq ngar ni pyeufle taq-euq mirnae nar gar nae, yaqdeuq larwe maeq gar nae, aqyawf arjeq shir taw taeq shir shaw-iq mae laer gar nae shir dzeur mae laf laer nar khawfni, shir keuvle-euq artiv khoer tiv-anr yatanq pu nuf. Nar iqnan aqjox janr nae ngaeqkeuv maqsiq iqnan, aqgar ngaq pyaq garkawv ngaeqkeuv le ardov dzaq yawf lmqma yuf ngae, arlawr, hawr aqsur irkeuv ngae, aqyawf saqghawr caev ler laer ghae ngae aqjox ghae-a. Arbar khoer noeqkhof lar-awr nae noeqmawr nya arlawr nyiq sawq nar yadeuq ngaeq gar nae, ngar mirbir maqpar dov ma laer maqpar ghoe ma laer noeq nyiq sawq yadeuq laer ghoe maeq gar nae, mirbir khawf dovle mir-a yadeuq yawqha nar ngaq nae lafngoer jir nae arlawr. Aermawf jaev larwe maeq gar nae Miqyaer-eu dawq khoer maeq gar nae, cirbir khawf laf-awr nae aqdui ha daefzir lafkhoer Miqyaer nae bipuq bimawr naeqlaf heu lawr. Nar, aqbur yawqnan aqyawf haeq laer ngae tiqdawq jav aqma, aqda armyan ofle-a laer lawr, aqfer dawq ghawqmyanr keuvlar ma laer. Nar dawq teu yagaq ngae, ngaeqkhof gharduq khawfni yawduir ma saq mir-a arlawr tiqpov nar. Nar, aqyawf-euq ghanrkeuv daefle arnan keuvlar nae arbar tawq jir aqyawf ngaq nae arbar maqtawq laer aer-a. Aqbur ya, aqda-awr aqma laer tiqkawv lof tawq mawf nya laer lawr. Nar, ngaq nae arbar maqtawq naeqlaf aqyawf-euq daefle arnan keuv nar aqma nae arbar tawq ma-aer-awq ni aqma nae taef maqtawq aqda-awr aqma nae tiqkawv lof tawq mawf nya laer. Nar, heu nar ngar cawba nya-eu jeq maqngeur-euq mirnae lawr. Ghawqmya pov aqdui ha shir taw taeq ir ngar cawba ir ngae tiqjawr ghawqmya jeq coeqtanq coeqduq lar jeq jav mya lawr. Heu nar ngaq daefzir nae yatanq puq-eu jeq arlawr. Heugar nymrcif ngaq nae tiqkawv lof-aer live uqduq jawr aqyuif nyir deuq khawfni shir garkawv nae tafler nae yatanq puq-eu deuq khawf jawr taef-a lawr. ความรู้สึก aqjox ghae-a laer siqnya taef-a lawr. Arjeq ngar nymrcif maqngoer laer noeqtaq maqdeuq lawr. Ngaeqkeuv khawfni nar, aermawf-eu jeq-aq, aqdui ha lawr, aqcawq-anr cawba ma, shirtaw taeq-ir ni pyeuf-eu tsawrhaq cawba ma laer aer ngae tiqjawr, tiqpov nav lawr, aqjox-aer paq nga, yawqha maqjanr nya-eu jeq, tiqpov nav yawqha cawba nya gar nae maqcawba mawf-eu haeq laer khawf pyeuf-a nya nar, shirtaw taeq-ir ni pyeuflar-euq pyeufnmr tsawrhaq tiq ghaq-anr ya cawba ngae tiqdeuq nar, maqcawba mawf-eu jir jawr nga. Guv-eu baqdanae laf, maqngeur nar yawqjeq yawq baqdanae khawfni ngeur-eu dur, nymrcif heugar aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf heu garkawv kawv nae khawfni arciv tafler mae aer lawq. Ngar heukawv heu ngaeq-anr ma laer jir maqnoeq aerkhawfni Miqyaer tov laeqhmq taq mir nga lawq. Teumirnae nymrcif ghaq yurgeuf gar maqle-anr siq khoer aer lawq. Arjeq lawq, garkawv tiqkawv hawlar ma, video yawnyur laer tiq hmq hawlar ma. Nar, video yawnyur maqhaw siq khoer, video yawnyur tiq hmq nyiq hmq ya haw nga nymrcif-a lawq. Teumirnae video heu nyiq hmq jeq tir haw-awr nae ghaq yurgeuf gar le-anr maqde aqyuif nyir deuq de. Heupov parya dzoerlar-euq mirnae laqkhaq caer mir-a. Siqsiq bala-euq gharduq ABS 36 deuq-anr tsafgaq dzawrgaq-eu jeq pyeuf-eu ma. Heugar heupov nar, วันที่ 23-anr nae 25-anr tsaq nga. 10 laf-anr dzaw danqbae ma, วันที่ 23 ngae nan arlawq. ABS 6 deuq khawf, ABS 3 deuq khawf arlawq, 10 laf-anr dzaw danqbae ma. ABS 3 nar beu aqkaq sanqbof dzaw deuq gharduq mae lawr, aqyuif nyir deuq arlawq. Aerkhawf เป็นคาบ laer nar, naqliq 1 laf-anr dzaw danqbae ma de arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf วันที่ 23, 24, 25 ngae nan dzoer ma laer bisiq bigaq-eu jeq pyeuf-eu ma. Jar-ir tiqkawv nar, aqyuif nyir deuq ชดเชย garkawv ghawqmya ghaq narhaq urlef-a arlawq. Aqgeu ngae ya ชดเชย saqlaqma-awq jov jov la laer arlawq. ชดเชย garkawv nar, aqnymr yawduq duq laer maqduq lar jir-aq siq arlawq. Aerkhawf tsersiq bala laer heulof-aer arpyar daqtaq-euq ma. Teumirnae arnan aryamq aqgeu ngae nan, armyav nan-anr nae armyav nan-anr keuvni laer yawqjeq navluf duq lar jir-awr tiqpov parbi siq parbi gaq ma de arlawq. ชดเชย gharduq nar, tiqpov paraer duq ma laer bisiq bigaq ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, siqsiq bala 2024 khof-eu gharduq ABS 3-anr dzaw-eu arnan arlawq, 23-anr nae 25-anr tsaq nga de. Teumirnae aqduimaf dzoer ma laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Miqyaer bosav luf-eu aqyuif nyir deuq-or. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nav-awr sardawq ghov ni. Aqduimaf lawrbawq dawrkar-eu lawr. Dawrtaef dawrtaef. Maernmr, ngar aqduimaf-anr bae garkawv tiqkawv dza naeq nya. Mirnae-awq nan ngaq da bawrtsanq ir-awr nae, ngaqshaq khawfnar ni huiq-eu maqdzaq jircoer paq-aer nyaef mir laf le. Khoermirnae, maqdzaq jircoer mir-aq jircoer paq nga laer, puyaq deuq kurgeuf nae, yawqghaq navluf birnaeq nya, puyaq deuq yanq ni jir-aq le. Aqcir aqcir cur nawr, nawr-aq ur dza la nga. Saqlaq-or, ngar nawq-anr tiqjeq narhaq sher. Ngar mqmaq maqbyav zarzir daefni, ngar aqjox yajanr la? Zanrdawq khofdawq lafkhoer aqjox lof-aer boftaq-euq la? Nawr aqjox-aer guimawr-iq le? Nawq-euq nuima saflar ghaq dawqtawvluf Miqyaer-anr gaq-awr, yawqha-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr khawf gaq-awq laer guimawr-euq ma. Nawr aer-eu tsaq mae. Nawr tov-aer mr taf nar, daef-eu jeq za-eu mae. Ngaq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq aqsur ghaq-a. Ngar nawmaf-anr garkawv tiqkawv janaeq nya. Tsawrhaq tiq ghaq Yeqlursaqlaeq-anr nae Yeqliqkawr meuq-anr irluf ngae, tanrjoe bidae-euq mae. aqbir-aqnaq bishar-awq, harkar lavsiq. Saqlaq mar-awr cawba naeqlaf sher. Aqsar nae bidiq nae gaq maqsiq. Maqsiq. Yawf, garma-anr gar gar tawq lar-euq ma. Maqhaw-aq. Guiqlanq huiqma. Hawrjeq lavsav poeq, heumyav maqtser jir nar, ngar par ghoflar nae parbi naeq ma de. Guiqlanq huiqma. Lurkaf sanqbof deuvma 10 yawnyir 33-anr nae 35. Aerkhawf, Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq garma khoerkanr canluf ngae, tsawrhaq khoerghaq gaq-eu gar irkeuv-awr, aqyawf-anr yamawr ngae, aqyawf-anr ghawqshaq gaqdui dui-eu mae. Khoermirnae, aqyawf gaq-eu gar ir-awr, markhaeq-anr aqgaf dzaruir hawr-eu cir laefnaeq-awr, saqpar nae lanrtsuif naeq-eu mae. Khoernar, aqyawf-euq jeqzaq-euq khoertav bafdziq-awr, daqyan yafduq-anr sheuqghae-awr nae aqyawf-anr bosav naeq-euq mae. Nishawq ngae nan aqyawf dov-ir ngae, nymrsanr ghaq-anr pyur nyiq byav yurdov naeq-awr aer-eu, Aqyawf-anr bosav naeq-awq. Heumyav maqtser ymq dzae-euq nar, ngar par ghoflar ngae, nawq-anr tiqkhof naeq ma. Khoer smr ghaq-euq lafkhoer aqgeu ghaq tanrjoe bidae-eu ghaq naeq-aer taf-eu nya. Aqyawf-anr cawba-eu ghaq naeq-aer taf-eu taef-a. Nawr khoerlof-aer mr-ir-awq. Aqyuif nyir yawqha navluf arlawq, video hmq, arjeq haw-awr nae bi haw mawf nar-awq ni, yaerdawq khawqnymr peq arlawq, sardawq khawqnymr laer bof-anr nar garjav mae arlawq. Meuq-eu Saqmaqlir-euq garkawv, nymrcif nar aqdui ha tiqkawv lof-eu ghaq yurgeuf heu nar meuq-eu Saqmaqlir-euq garkawv pyeuf mae arlawq. Teumirnae garkawv heu yawnymr laer bi haw jeq khawf ni ngeur ma. Heu nar, awqshae meuq-eu Saqmaqlir garkawv video heu ngaq ha nae yaerdawq khawqnymr paw nae janrdawq taq-awr nae yurdav taq-euq video yawnymr nymr laer ghae-eu jeq pyeuf mae arlawq. Heu nar, ngaq ha janr ngae, video tiq hmq dovlar aer teu maqawq nya arlawq. Hawjeq script bof gar nae maqaer, tsawrhaq ya yumq gar nae maqaer yatawq-eu teu lawr. Heu hmq nar, yawbae baq ardov Pawrluv jawr ngae tawq-eu janr-eu video pyeuf-a. Heugar nar, Ngaq pyaeq khawf-anr lawr, ardov ja khawf-anr, ardov sawq khawf-anr nae, saqlor arnav khawf-anr nae, ardov tuq khawf-anr lawr, heugar gar mr caw dzeur laf ngae gar mr caw deuq, gar video parbi haw nya, uqshoe ngaq pyaeq garkawv jaqkeuv nya, aqyawf gawq gar par anr-eu mirnae lawr. Aqyawf nymrcif bi haw gar, aqyawf anr mae laer khawfni noeqkeuv jir maqngeur-a lawr, aqyawf jir anr, aqyawf jir anr nga video hmq lafkhoer-a lawr. Nar, muiq-eu Saqmaqliv garkawv nae tafler-awr nae aqdui ha yawnymr nymr laer tiqkawv laer ghaq yurgeuf gar le-anr ma-a lawr. Muiq-eu Saqmaqliv garkawv heu nar, uqshoe video haw gar nae khawfni haw nae khawfni siqlar taef-a lawr, aqyuif aqnyir deuq khawfni. Nar nymrcif haeq gar ghaq yurgeuf heu yawnymr nymr laer le-anr ma. Arjeq Lurkaf deuvma 10 deuvyaq 25 nae 37 keuvni mawrlar mae. Uqshoe khoer nar beu 35, 33, 34, 35 gui-anr taq-a lawr, yaerbof deuq heu nar, garkawv paqmar dir gui-awr nae nar beu Lurkaf deuvma 10 deuvyaq 25 nae 37 lafkhoer muiq-eu Saqmaqliv garkawv nae tafler-awr nae yamawr mae lawr. Nar garkawv heukawv nar, guiqlanq dawqmaeq garkhawf yagaq haw taef-a lawr. Tiqdeuq nar guiqlanq dawqmaeq garkhawf yagaq haw-awr nae, tiqdeuq lawr nar nawr-aq maqgaq haw jawr lawnmr maqsiq. Aerkhawf ni nymrcif aryaq yawnymr-eu lafkhoer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma-a lawr. Teumirnae haeq gar tiqkawv lof-aer gui-awr nae ghaq yurgeuf gar le-anr ma de, aqyuif aqnyir deuq de. Muiq-eu Saqmaqliv garkawv nae tafler nae lawr. Gar tiqkawv lof gui ma de lawr. Tiqnan Yeqsur dawqmaeq maeqluf ngae, nawq-euq mawrdov-anr gaq-eu lof-aer nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer maeq-eu garkawv-anr tafler-awr, garkawv heukawv janaeq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yeqliqkor meuq-anr irluf ngae, tanrjoe nae, tanrjoe-anr tanqpuq-awr tanrjoe bidae-euq mae. Tanrjoe khoerdeuq, tanrjoe khoerdeuq aqyawf-euq maeqtsoeq nyaeflaev-awr, tsawrhaq heughaq-anr shirtaw taeqni diq-awr, byaerdzae yaf-awr, shiqbuq juni bi gaq yaf-euq mae. Khoerngae, pirma tiq ghaq garma khoerkanr-anr cancae-eu gar zaq-awr, tanrjoe nae bidae-euq khoerghaq gaq-eu gar oekeuv-awr, tanrjoe nae bidae-euq khoerghaq gaq-eu gar yamawr ngae, garjaw jaw-awr maeqhu paw ir ghae-euq mae. Ghawqmyanr maqghae-aer, zanr yawkhav-aer siqnya-eu Leqbir tsawrhaq tiq ghaq candov lef-awr, tanrjoe nae bidae-awr shiqbuq juni gaqluf-eu khoerghaq-anr yamawr ngae, jawqjawq-aer tiqpov haw-awr, garjaw jaw-awr maeqhu paw ir ghae-euq mae. Aqlawq heu nar, uqshoe video yahaw mirnae ghovshaw ler taef-a aqlawq. Yeqsur Kali laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae-aq, tiqnan Yeqsur dawqmaeq maeqluf ngae narhaq-eu dawq pyeuf nga. Nar nawq-euq mawrdov gaq-eu lof-aer nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer maeq-eu garkawv, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer, heu gaq garkawv nae tafler-awr nae, garkawv heukawv janaeq-euq mae. Garkawv heukawv aqgeu jeq nga nar, tsawrhaq tiq ghaq arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yeqliqkor meuq-anr irluf ngae. Tsawrhaq tiq ghaq arlawq, Yeqliqkor meuq-anr nae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yeqliqkor meuq irluf nga aqyawf. Tsawrhaq tiq ghaq laer aertaq taef arlawq jeq, tsawrmyanr nmr maqanr-a. Aerkhawf ni, irluf ngae tanrjoe nae tanqpuq-awr nae tanrjoe bidae nga. Nar tanrjoe khoerdeuq aqyawf-euq maeqtsoeq nyaeflaev-awr, tsawrhaq heughaq-anr shirtaw taeqni diq-awr nae byaerdzae yaf mae. Tanrjoe bidae nar beu, aqyawf hawngae arlawq, miqcoeq ghawqdur car taq jeq, pyur ghawq anr jeq nga laer noeq nae diq dae jeq nga lawr lawr. Tanrjoe heu bidae nae nar aqyawf-anr diq, aqyawf miqcoeq kharngeur aqyawf myawqganq dawqtawv yur nae caev nga. Shiqbuq juni bi gar yaf nga lawr. Yawf bi gar yaf-eu gar dae nae bi gar yaf nar, tiqnan tiqkhaeq keuvlar ngae, tiqnan maqnga lawr, tiqkhaeq keuvlar nar, garma yawkanr aqsur ghaq cancae ngaq nar, pirma tiq ghaq garma khoerkanr cancae-euq gar lawr, yaqler ngaq nar, tanrjoe nae bidae-eu ghaq, tanrjoe nae bidae ghaq gaqluf ngae arlawq, tanrjoe nae bidae ghaq gaqluf ngae aqyawf irkaq-anr nae haw-ir ngaq. Irkaq-anr nae haw-ir jawqlawq jawrlawr can-anr nae, ur laer haw baq lawq, aqjeq ga nga laer aqyawf baq tsawrhaq ga gar nae aqjeq, aqyawf gharduq-aq, aqjeq noeq-aer nae maqjeq maqcawba ni aqyawf lawq canjawq-anr nae ghof-ir ngaq. Pirma tiq ghaq de. Nar tiqkhaeq keuvlar nar, zanr yawkhav-aer siqnya-eu Leqbir tsawrhaq, Leqbir tsawrhaq tiq ghaq khawf, garma yawkanr par can yaq ngaq. Garma gawr barcan nae tanrjoe bidae-awr siqbuq ni ga-eu, arlawq, tsawrhaq khoerghaq-anr yamawr ngae, arlawq, yamawr ngae jawq jawq-aer can jawq-awr nae haw-awr nae, shir nga laf maqshir nga laf laer khawf ni haw ni, haw-awr nae gar jawr jawr-awr nae par ghof-ir nga. Iqnan aqdui ha daefzir lafkhoer heu nar, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq laer aer ngae tiqjawr, ghawqmya pov yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq, shaq-anr yan jeq le ngae, laf yawqha cawba nya gar nae tiqdawq navmaqcawba mawf jeq jawr mae. Shaq-anr yan laer aer ngae tiqjawr, pyurshuir khawf pyeuf nya, dzaqdzaq dawrdawr maqjav khawf pyeuf nya, maqngeur nar, arlawq, nargawr jeq ya kaq lawq, ghawqmya jeq arlawq, shaq-anr yan ya tanqpuq ngae tiqjawr, dawqpae jawr-eu tsawrhaq yawqha janrnaeq ya gar nae cawba naeq ya gar nae, ur tiqjanr teu, yawqhar yawqha nar-euq ngar nar maqngeur gar, yawqhar yawqha shaq-eu ngaq-a shaq maqngeur gar laer noeq-aer nae, maqcawba-eu deuq khawf ni-aq tiqdeuq-eu nar, jawr taef arlawq. Aer laer ghaq bif mawf nya. Yawqha dawqpae jawr tsawrhaq gaq laer ngae tiqdeuq nar yawqha arlawq, yawqha nae maqtaf nar lawq teunav nav-aer janrnaeq-eu laer yawkhav maqjav-euq lawq. Nar yawqha dawqpae jawr tsawrhaq-anr gaq-euq laer nar beu, heu nar Yeqsur nae ngaeqnaeq dawq pyeuf nga. Nawr yawqha dawqpae jawr tsawrhaq-anr gaq-eu nar, nawr siqnya khawf maqsiqnya khawf yawqha dawqpae jawr tsawrhaq, gardzaq garkawv tiqjeqpaq ya tanqpuq shaq yawjeq tiqjeqpaq keuvle, nargawr tiqjeqpaq tiqjeqpaq ghaeluf nar nawr khar ghae nya lof cawba naeq ha, Miqyaer guiqlanq keuv nga. Hawr ghaq tsawrhaq khoerghaq muiq-eu maqmuiq gar nae maqir nga arlawq yawnyir deuq. Nawr siqnya maqsiqnya gar nae jir maqir nga. Tiqpov nar yawqha cawba naeq-eu maqsiqnya nar maqsiqnya mirnae maqcawba naeq laer khawf ni jav lar mir-a arlawq. Aerkhawf ni, yawqha maqsiqnya khawf ni, tsawrhaq-anr ghaq shaqyanq jeq keuvle nmr ngae, arcaev-aer shaq nar khawf ni yawqha khar nya lof cawba naeq khoer-aq, yawmuiq taef arlawq. Aqkar tiqnan yawqha tsawrhaq-anr ghaq cawba naeq-eu baqdanae aqkar tiqnan yawqha khawf ni maqshaq, shaq-eu yawjeq maqya tanqpuq-a laer maqaer nya nga arlawq. Tsawrhaq yaq mirtsaq khoertav daef daef ngae, yawqha ya tanqpuq ngae tiqjawr yawqha khawf ni cawba naeq laf-euq tsawrhaq jawr taef-a laer haeq heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Aqdui ha maqsiqnya lof maqgeuf ni garjawr jawrjawr maqcan ni, yawqha khar-ir nya lof-aer cawba naeq heu-aq, yawmuiq tiqjeq pyeuf mae arlawq. Tiqdeuq lawr nar haeq laer khawf jawr mae arlawq. Cawba naeq nar jir, heudeuq cawba naeq mae, heughaq cawba naeq mae laer noeq-aer nae tiqjeq maqmr maqshar nan tsawrhaq jir jawr mae laf nar, teulof khawf ni mawrhaw deuq jawr dur arlawq. Aerkhawf ni haeq laer ghaq bifmawf mir-a. Yawqha cawba naeq-aer nae, yawqha taev sarlar yawqha taev janlar nar khoer-aq, arlawq yasiq tsawrganr anr lafkhoer yawqha ya ngaeq nya nga. Miqyaer-anr yasiq tsawrganr sar-awr nae, yawqha khar nya cawba naeq ngae tiqjawr, Miqyaer nawq nae jawr, nawq-anr cawba naeq nya ghaq gar ngar maqngeur. Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, Miqyaer tanqshar-eu laer khawf ni, heulof khawf ni ghaq yabi-eu javlar khawf jav dur arlawq. Teumirnae aermawf-eu jeq-aq, aqyuif aqnyir deuq, gardzaq garkawv jav ngae yawqha khar ghaenya lof cawba naeq ha yawduima-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae arlawq. Par gui tawf ma daef arlawq. Tiqkhaeq ghae nar, Saqmaqliv hawr-eu, Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq tanrjoe nae bidae khoerghaq ga-eu garma khoerkanr can-eu gar tsaq-awr, tanrjoe nae bidae khoerghaq siqbuq jovni ga gar yamawr ngae, ghawqshaq gaqdui dui-eu mae. Khoermirnae, tanrjoe nae bidae-euq ghaq ga-eu gar ir-awr, diqnar-euq markhaeq-anr cir hawr-eu aqgaf jav-eu laeqnaeq-awr, parcaev nae lanrkaq naeq-euq mae. Khoernar, Saqmaqliv tsawrhaq khoerghaq tanrjoe nae bidae-euq khoerghaq nar duidui-eu mirnae, aqyawf-euq manq tanqlav-anr ciqjiq-awr, daqyan nymr-anr tiqnymr-anr sheuqghae-awr, yawmuiq-aer bosav naeq-euq mae. Nishawq ngae nan Saqmaqliv tsawrhaq heughaq nymrsanr ghaq-anr pyur nyiq byav yurdov naeq-awr aer-eu, Tsawrhaq heughaq-anr yawmuiq-aer bosav-awq. Pyur heu taef-aer maqloq nar-aq, nawq nae kharjir-euq deuq ngar ghoflar ngae nawq-anr parbif ma. Tsawrhaq khoer smr ghaq-euq lafkhoer nae, tanrjoe nae bidae-euq ghaq-euq dawqpae jawr-eu laer aernya-eu ghaq, Saqmaqliv tsawrhaq heughaq mae. Aqyuif nyir deuq-aer, smr ghaq tiq ghaq nar-eu ghaq nar Saqmaqliv tsawrhaq nga. Saqmaqliv tsawrhaq heughaq garma kanr can caev ngae tiqjawr, tanrjoe nae bidae-euq heughaq ga gar yamawr-a. Heughaq ga gar yamawr ngae tiqjawr arlawq, aqyawf ghawqshaq gaqdui dui-eu mae. Aqyawf siqnya tsawrhaq jeq maqngeur-a arlawq. Aerkhawf ni aqyawf ghawqshaq gaq-eu nuima tiqbyan tiqlof anr nae-aer arlawq, aqyawf nae yurlaf-eu cir hawr-eu aqgaf jav uir nae aqyawf marnar markhaeq gar laeqnaeq-awr, aqyawf parcaev nae paftawf naeq. Nar aqyawf manqtanq lar ciqciv-awr nae, danqyanq yaqnymr-eu sheuq-eu nae le-awr nae aqyawf lavsav naeq-euq mae. Nar khoertaef maqngeur, aqyawf jeq-aer nae ngaq nar yawsanr ghaq-anr pyur nyiq byav yurdov naeq-awr nae, haer heu lavsav heugar heu navmaqtser nawq-eu pyur jir nar aqyawf of lar nae bifkhof naeq ma laer, yawmuiq paq hawsav naeq laer aernaeq-a. Tsawrhaq heu smr ghaq-euq lafkhoer nae tanrjoe nae bidae-eu ghaq-euq dawqpae jawr-eu laer aernya-eu ghaq Saqmaqliv tsawrhaq heughaq mae. Aqyuif nyir deuq-eu haeq laer ghaq bimawf nya. Iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer tsawrhaq shaq-eu yanqtsoeq keuvle tsawrhaq-anr cawba ngae tiqjawr ghawqmya pov-awr lawq. Or, ngaq-eu, ngar taef ya cawba nya, ngaq-euq pyur khawf jir aqyawf jir guiqlanq ghawqmya jeq aerkhar ya mya lawr lawq. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq bikhof taef-a lawq. Heu Saqmaqliv heughaq khawf aqyawf siqnya maqngeur-a lawq. Tanrjoe nae bidae-eu tsawrhaq heughaq aqyawf cawba naeq ngae siqnya maqngeur-a. Aerkhawf ni aqyawf ghawqshaq gaq-eu mirnae cawba naeq-awr aqyawf manqtanq lar bafciv-awr pyur khawf par jir caw-aq siq. Nargawr nae aqyawf aqjeq aernaeq nga nar, heu taef-aer maqlof nar aqyawf of lar ngae-aer nawq-eu pyur heu navmaqtser jir nar aqyawf bifkhof naeq ma laer aernaeq-a lawq. Teumirnae haeq laer ghaq bimawf mya. Aqdui-aq daefzir lafkhoer pyur jir ghaq jir yawqjeq nav-eu jir jaer ya cawba aryamq khawf javlar mya lawr lawq. Heulof keuvlar ngae, heulof pyeuflar ngae, jir nya laer maqnoeq ni Miqyaer-or laer, aqdui ha Miqyaer gaq tsawrhaq, shaq-eu yawqjeq ya tanqpeuq tsawrhaq gaq-eu lafkhoer cawba naeq nar Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq deuq nawq ngaq khoertav khawf keuvle nga. Aqkar tiqnan aqdui ha shaq-eu yawqjeq ya tanqpeuq ngae tiqjawr lawq, aqcawq-anr cawba, aqdui ha nae cawba naeq mirnae yawqha khawf cawba naeq le ghawqshaq gaq-awr Miqyaer laeqhmq naeqtaq-euq guiqlanq yawdzanr deuq byacaevni mawrlar mae lawq. Ghawqmya pov yawqha daefzir lafkhoer lawq, ngaq daefzir lafkhoer khawf ghawqmya pov coeqtanq coeqtuv lar-eu jeq jav yamawr ngae tiqjawr, garma maqdanr nya laer noeq ngae, Miqyaer-anr tanqshar ngae, Miqyaer nae aryaq yawguiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer zanqler paq garma tov tiqjeq pandanr naeq mae lawq. Ghawqmya pov nyaef suf lar-eu tanq suf lar khawf jav mya laf nar jav mya-a lawq. Aerkhawf ni gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer huiqdzaeq mirnae lawr, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mrshar ngae tiqjawr, Miqyaer zanqler paq-aer garma pandanr naeqlaf mae-a lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq ghaq bifmawf mya haeq gar nymrcif ngaq nae jawr aqnyir yawqha navluf-a lawq. Yawqha dawqpae jawr tsawrhaq-anr gaq-awq laer ngae, tsawrhaq ghaq muiq maqmuiq gar nae nmr maqir-eu, maqir-a lawq. Miqyaer gaq-eu jeq taq, nawr tsawrhaq-eu ghaq, aqdui tsawrhaq yagaq jeq-awr Miqyaer gaq jeq heu beugar duidui nga. Miqyaer gaq jeq ha nawr ngar muiq gar nae maqir nga. Aerkhawf ni aqdui-aq tsawrhaq yagaq jeq nar, nawr ngaq-anr muiqnaeq laf nar muiq khawf nae, nawr ngaq-anr maqmuiqnaeq nar maqmuiq khawf nae laer heu jirdzaq ir nga. Teumirnae Miqyaer gaq jeq-eu jeq ter hageuf ngae tiqjawr, aqdui ha tsawrhaq tiq ghaq-anr cawba naeq ngae-a lawq, ghaq bifnaeq ngae maeq-aer, aqgeu jirdzaq-anr cawba cawba-eu khawf ni-a lawq, Miqyaer gaq jeq jeq ter hageuf taq-awr nae Miqyaer gaq-eu lafkhoer-a lawq cawba naeq ngae tiqjawr-a lawq, haeqgar aqdui ha daefzir khawf ni Miqyaer guiqlanq keuv deuq yamawr nga. Nar gaq-eu lafkhoer mrnaeq sharnaeq-awr gaq-eu lafkhoer-a lawq, aqdui ha cawba, yawqha dawqpae jawr tsawrhaq-anr gaq-eu lafkhoer cawba naeq nar-a lawq, aqdui ha daefzir khawf ni-a lawq, aqcawq gaq-anr nae cawba naeqlaf. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr toeqciv-awr nae aqdui ha loq-eu jeq khawf Miqyaer laeqhmq naeqlaf nya nga. Teumirnae Miqyaer aqlaf lafkhoer ya anaeq jir nga. Ya anaeq peuq nga lawr lawq, ghawqmya pov aqdui ha maq anaeq peuq ni gardzaq garkawv lafkhoer khawf teuv nya mir-a lawq. Aerkhawf ni arsaq saq-aer ngae-aq, Miqyaer ghoe ngae tiqjawr, Miqyaer gardzaq garkawv gar nae sheuqdov naeqlaf-euq mae. Iqnan aqdui ha yawqha dawqpae jawr tsawrhaq-anr gaq-awq laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer gaq jeq nae gaq nar, hawkhaeq khawf parlar, Miqyaer gaq jeq nae gaq nya-awr nae, Miqyaer gaq-eu lafkhoer nae cawba naeq nya nga aqcawq-a lawq. Teumirnae heulof-aer ghaq bif mawf mya aqyuif nyir deuq-a lawq. Dzawgeuf-eu jeq-a lawq, garkawv kawv nae muiq-eu Saqmaqliv garkawv nae dzawgeuf-eu jeq, nawq-euq mawrdov-anr gaq-eu lof-aer nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer Lurkaf sanqbof deuvma 11 aqnyir 17 lafkhoer aertaq-euq mae. Yawqha dawqpae jawr-eu laer aernar, Miqyaer siqnya tsawrhaq khawf muiq-a, maqsiqnya tsawrhaq khawf muiq-a, yawqha dawqpae jawr-eu beu, jawqlawr jawrlawr jawr-eu beu, gar mr duq khawf muiq-a, yawqha-euq irkanr garjir gartaw jawr-eu deuq khawf muiq-a, a lawq. Yawqha dawqpae jawr-eu laer aernar, a lawq, nawr aqgar ir aqgar lar-eu yawqha dawqpae jawr tsawrhaq tiqpov nav aqdui ha irlar ngae, or teughaq loq nga laer khawf ni mawrlar mir-a lawq, a lawq. Heulof-aer cawba naeq khoer-aq, nawr siqnya maqsiqnya khawf cawba naeq khoer-aq, aqsur-aq siqnya nga nar Miqyaer siqnya mae, a lawq. Teumirnae nawr nae ngaq nae cawba naeq heu, nuima keuv-anr gaq lafkhoer cawba naeq heu, yawqha-anr keuvle ngae-awq ni aqcawq tov lof-aer cawba naeq aqcawq gaq jeq ha, a lawq, tiqpawf taef maqir ni, gaq lafkhoer cawba nae gaq jeq teu nawr ngar jawrgar khawf of khof lar nga, a lawq, aqyuif nyir deuq. Teumirnae lof ghaq bif mawf mir-a, a lawq. Muiq Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq-anr nae tafler, 1 Yorhaq deuvma 3 deuv 18 lafkhoer jeq aertaq nga laer nar, ngar gaq-eu zaqdeuq-or, aqdui tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq dawq hawr-eu maeqlar nae taef-aer taqgaq. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer gaq-awr mrdov shardov laf. Mrdov shardov laf laer aer ngae tiqjawr arlawq. Nawr gaq nar ya mrdov ya shardov nga. Aermawf jeq, ya cawba naeq ya janrnaeq, ya mr ya shar naeq jeq ya dovlar nga. Aermawf jeq, awqshoe Saqmaqliv tsawrhaq heughaq ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu mirnae aqyawf lawr, bi diq nar taq tsawrhaq-eu gha-anr aqyawf-euq manqtanqlar bafdav-awr, daqyan yaqdur sheuq-aer nae ir-awr, nar-eu heugar bi diq nar taq heugar lavsav naeq uqtaf arlawq, yawmuiq paq hawsav naeq de laer aqyawf aer yaf-awr nae garma dov ya. Narpyur khawf bifnaeq ya siq. Maqlof ler nar ni aqyawf ghoflar nae bifnaeq ma laer heulof-aer aernaeq mae. Iqnan aqyuif nyir deuq aqdui ha lawq, aqdui ha daefzir lafkhoer jir maeqlar hawr khaqmae nae taef-aer gaq maqngeur. Arlawq, mrdov shardov gaq khoer, Miqyaer gaq-eu jeq heu aqcawq-anr khawfni yabi mawrni aqdui ha gaq lafkhoer ya mrdov ya shardov laf nga. Gaqmya laer nar, mrdov shardov laf-eu jeq ya jav nga lawq. Iqnan aqda ma yawqha yaf gaq-eu lof yawqha yaf-eu jeq maqshar hawqni, yawnaeq mawf bifnaeq mawf lawr. Yawqha yaf jeq ya ler nya laer siqnya-eu. Nar heulof durni yawqha dawqpae jawr tsawrhaq, nawr tiqjeq maqjanr naeq nya lof khawfni, or haeq laer, Miqyaer guiqlanq bif lur de. Maqngeur nar, haeq laer, or iqnan dzaq-eu dawr cir khawf maqjav, saerpur tiqsiq nae khawf maqjav laer nar, saerpur arciv yaer nae khawf bifnaeq nya gaq-eu jeq khoer lawq. Arshir taef teugar nawqnaeq janr deuq, Miqyaer yawduir ma guiqlanq bif nga. Ngaq-anr yuif nymr maeqsa tiq ghaq jawr, aqyawf nar, aqyawf haeq laer janr, laqkhaq caer guiqlanq dawq teu ngaeq-eu ngaeq mawf mirnae lawq. Miqyaer, aqyawf nar Miqyaer maqsiq nya aermawf nar, Yeqsur Kali-anr maqhageuf deuq, tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanq deuq Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq myaqmyaq tiqpav heugar focus nae aqyawf janr. Nar aqyawf jeq janr nga nar bala tiqsiq-eu lafkhoer arlawq, aqyawf pyur ghawqmya jir maqbif naeq nya jeq ngaq-ir nya. Aerkhawfni aqyawf tif janrnya jeq nar guiqlanq shar caw nyaef nar aqyawf jeq janrnya nar, aqyawfmaf-euq byov ir-eu saflar-anr gaq-eu nuima khoer siq lawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq heu aqyawf Yeqsur nawq-anr gaq mae de laer khaqmae nae aer-eu taef maqngeur, mrdov shardov laf aqyawf jeq janr nga nar, aqyawf pyur khoer shaqyaq zanqyaq-anr cawba-eu laer haghae nya lof aqyawf nae ya pyur-eu gar nae yurdov-awr aqyawf jeq janr nga nar, sarbyaq loer tiqtanr, arlawq, sarbyaq loer tiqtanr, cir tiqcav, nar khmqmaq jov jeq lawr, khmqmaq jov jeq ja ghaq khoer tiq hmq laer, haeqlof, yeur nar tiqdawq nav tiqpov nav ya uv tser siq laf laer yeur-anr nae heudeuq lawr, heudeuq yawr nae aqyawf tov lof bif-a. Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq, Yeqsur nawq-anr gaq mae de laer lawr. Miqyaer nawq-anr gaq mae de aer nae aqyawf tov lof bif-ir nae of lar. Nar danqbae janr ngae aqcawq yanqler-a, yanqler nga lawr, yanqler-a laer aer mae yawq. Nar janrnya-aer lawr, aqjeq nga nar, aqyawf nae janr khoer tiqjeq maqmyaq jeq. Aerkhawfni, Miqyaer aqyawf nae janr-eu gar Miqyaer guiqlanq kawv nar, nar tsawrhaq khoerdeuq aqjeq nga nar, Miqyaer gaq jeq khoer lawr. Miqyaer nawq-anr gaq mae de laer Miqyaer gaq jeq khoer aqyawfmaf nuima-anr gaq anr-ir-awr nae, uqduq tanqnymr-anr guiqlanq sharlar nga. Nar tiqdeuq nar aqyawf tov lof janr-eu baqdanae, Miqyaer aqsurghaq laer siqnya mawflar-awr nae uqduq tanqnymr jir guiqlanq sharlar-eu jeq jawr nga. Nar ngaq-anr aqyawf lawr, ghaenya ngae siq-aer janr nae maqghae nya ngae siq-aer maqyeur naeq, yawjawr navluf jir maqyeur naeq jeq yawf. Nar aqyawf yeur naeq nar jir, aqyawf yeur naeq mae laer noeq heulof khawf maqbi noeq mawf mir aqyawf nar jeq nar, Miqyaer guiqlanq bif luf-ur, heu-aq Miqyaer nae cawba naeq jeq pyeuf de laer heulof lawr. Aqdui ha nae janrnaeq maqngeur. Yawqha nae guiqlanq za-euq heu aqcawq-anr khawf guiqlanq pyeuf khof, khar ghaenya lof cawba naeq heu yawduirma-aer guiqlanq pyeuf nga laer aernaeq mawf-eu jeq khawfni ngeur ma lawr. Teumirnae haeq gar nymrcif ngaq nae live paw jawr aqyuif nyir yawqghaq navluf arlawr, yawqha khar ghaenya lof yawqha dawqpae jawr tsawrhaq gaq lafkhoer cawba heu yawduirma-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq haeq laer tiqpov par-aer ma. Aqkar jawr nar ABS 36 keuvle mae aerlawq. Aqyuif nyir deuq nae tiqpov parya mawrjoer-awr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer dawq heu ghaq yurgeuf mirnae laqkhaq caer mya. Noeqtmq ma aerlawq. Jawrnan janrnyiq nan nan nae danqbae mae aerlawq. ABS 3 deuq nar khawfni 10 laf nae danqbae mae. ABS 6 ghof nar khawfni 10 laf nae danqbae mae. ABS 3 deuq nar aqkar sanqbof jawr mirnae oe nga lawq aerlawq. Nar teumirnae, jawrnan janrnyiq nan ngae nan mawrjoer ma aerlawq. Aqyuif nyir deuq-anr de aerlawq. ABS 3 khof keuvlar-eu mae. Bala heusiq lafkhoer aerlawq aqkar jawr-anr mawrjoer ma. Teumirnae aqkar jawr nar live heu lawq, yawqjawr-eu javluf uqcif paw Ngaq ha yaerdawq khawqnymr jawr-eu gar mr cawqdeuq ไลฟ์สด heu maqjav lawr. Aerkhawf ni aqgar jav nga nar, ABS 3 khof maeqlar-eu saqlaq lor maqma lor deuq haq, maeqlar-eu gar ไลฟ์สด jav ma arlawq. Haeqgar can tae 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 haw naeqlaf laer aqyuif nyir-anr heulof khawf ni sharmawf jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Nar nawq-a haw ngae arlawq, tersar jov lawr maqsiq laer khawf ni, yawqjawr yawqbuf khof naeqlaf guiqlanq huiqma de arlawq. Haeq heupov khawf ni, ABS 3 khof jav ngae khawf ni tersar jov ghae nya laer khawf ni buf khof naeqlaf gar khawf ni noeqtmq ma arlawq. Teumirnae aqkar jawr mawr joer ma de, aqyuif nyir deuq de. Haeqgar nymrcif ghaq bif nar, meuq-eu Saqmaqliv garkawv-anr nae tafler-awr nae ghaq bif-eu nar heugar saq ma, aqyuif nyir deuq de. Aqkar jawr nar aer-awq ni ngaq-euq รายการ hawr nyir Saqmaqliv รายการ nar jawrnan nan mawr joer ma arlawq, aqyuif nyir deuq de. Aqkar jawr-anr ABS 3 khof tiqkawv lof mawr joer ma, aqyuif nyir deuq de. Haeqgar ngar nymrcif gharduq guiqlanq shar nae nymrcif lafkhoer arsaq saq ma. Da Miqyaer-eu guiqlanq huiqma haeq meuq Saqmaqliv garkawv nae tafler nae yajawr-eu guiqlanq huiqma. Ghawqmya pov Miqyaer-eu nawq gaq jeq, ngamaf khoertav dawv-awr nae ghawqni nawq gaq jeq nae gaq ma laer dur-awq nae ghawqmya pov mrdov shardov laf-eu gaq lafkhoer mrdov shardov laf heu maqjav-eu heu iqbax sharpyaeq ma. Da-awr nawr-eu shaqgar iqbax pyaeqnaeq laf mir khawf guiqlanq ma. Yawshawr saflar-anr nawq-anr lafjeuq shar ma. Ghawqmya pov nuinoeq lafkhoer maqmuiq jeq caev-anr lar ngae tiqjawr khawf ni Yeqsur tsawrmyanr maqnaeq taeqdzae-awr nae, haeq yawqha dawqpae jawrdawr gaq heu, yawqha nuikhanr nuilov gaq meuq-eu Miqyaer nawq gaq jeq nae gaq, gaqnya ni hawr nae, haeq mrdov shardov nya ni yawshawr saflar nawr jawr nae saeq naeq siq. Haeq nymrcif aqbur nae tiqkawv lof ไลฟ์ uqduq jawr aqyuif nyir yawqha nav khoertav khawf ni nawq gaq jeq shaer kar naeq-aer nae, haeq yawqha dawqpae jawr tsawrhaq gaqnya ni nawr sheuqghae naeq-awr gar-awr naeq-awr cawba naeq-a siq-aer shar jeq pyeuf ma. Miqyaer-eu nymrcif ngamaf gar nae yadaq nae yaeq yawkhav gar-awq ni nawq aqda mawf lur bu yawkhav-awr, nyiqsawq mqpyav nae nawq baetaq arnan pyar taef keuv uqtaf, nyiqsawq tiqnan nawq gar yamr yashar yangaeq tur yeqjeq nav-eu dawqtawvluf nawq-aq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-euq ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif ghaq nae ไลฟ์ tiqkawv lof jawr nae ghaq yurgeuf naeqlaf guiqlanq huiqma. Ghaq yar taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Ghawqmya pov maqngaeq keuv nya jeq jav nar khawf ni iqbax sharpyaeq ma de arlawq. Yawqjawr navluf guiqlanq shar caw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma. Teumirnae nymrcif nar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif ไลฟ์ gar nar, nymrcif aryaq nar arsaq saq laer ma arlawq. Aqyuif nyir deuq de. Taqngaer de arlawq. Aqkar jawr ABS 3 khof jav mae keuvlar mae. Tiqkawv lof mawr joer ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf nymrcif nar, yawqha navluf uqcif yawmuiq de arlawq. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer arsaq saq-aer ma. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Heugar nawr uvlanr luf-eu mae, yawzeu baw nae ciqciq manr-eu ma. Heugar nawr gar mr luf-eu mae, uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Heugar nawr uvlanr luf-eu mae, yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Heugar nawr gar mr luf-eu mae, uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Nawr-aq garma panmaeq kharjaev mur ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae-eu Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Nawr-aq garma panmaeq kharjaev mur ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae-eu Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Heugar nawr nuima lavciv luf, yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Heugar nawr nargawr lavsav luf, uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Heugar nawr daefzir-anr lavpar luf, yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Heugar nawr nuima-anr lavshawr luf, uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Nawr-aq garma panmaeq kharjaev mur ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae, yawqjeq nar pyeuf ghaq. Nawr-aq Garma panmaeq kharjeq mr ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer. Yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer. Yawqjeq nar pyeuf ghaq. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mrlor mae, maqsiq lar lor khawf nawr gar mrlor mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mrlor mae, maqsiq lar lor khawf nawr gar mrlor mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mrlor mae, maqsiq lar lor khawf nawr gar mrlor mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mrlor mae, maqsiq lar lor khawf nawr gar mrlor mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae, nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Garma panmaeq kharjeq mr ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf ghaq, nawr-aq, garma panmaeq kharjeq mr ghaq sarjax zif-awr nae, yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer. Yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, yawqjeq nar pyeuf ghaq, pyeufnya-eu Miqyaer. Yawqjeq nar pyeuf ghaq.